Te cuento 4 señales que si aparecen en tu negocio es momento de hacer cambios urgentes. Primera señal, si tus ventas han bajado y no sabes por qué, si cada vez vendes menos, algo está fallando. La estrategia, el producto, la experiencia del cliente. Necesitas cambios. Segunda señal, si tienes clientes pero no regresan. Tu negocio sin fidelización está perdiendo dinero constantemente. Tercero, si trabajas más que nunca y las ganancias no reflejan ese esfuerzo, o necesitas optimizar costos o subir precios o algo estás haciendo mal. Y número 4, te cuesta diferenciarte de la competencia. Si los clientes te ven igual que los demás, es hora de innovar o encontrar tu propuesta de valor que sea única. ¿Cuál de estas 4 señales has notado en tu negocio? Déjame en los comentarios porque recuerda que de aquí todos aprendemos.